خلق الله كل شيء, АллахӀ Дала массо а хӀума кхоьллина. Шен хьикматца ша кхоьллина йолу цхьацца хӀуманаш кхечарел а язйина Цо. Цхьацца болу нах харжа а хаьржина адамашна юкъара, царах элчанаш, пайхамарш бина Цо. Цхьацца йолу хенаш, ша кхоьллина йолу цхьацца йолу хенаш, уьш харжа а хаьржина, уьш язйина Цо. Иштта а цхьацца йолу меттигаш, ша кхоьллина йолу меттех, уьш яза а йина, кхечу латташал лазийна, даза а дина, уьш кхоьллина АллахӀ Дала. Иштта АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وربك يخلق ما يشاء ويختار». Баккъала АллахӀ шен луъург кхуллуш ма ву, шен луъучунна харжам беш ма ву, язъярца. Иштта АллахӀ Дала хӀокху латта букъ тӀехь дазийна долу латтах латта ду Ардул-Къудси. Мадинатул-Къудси, Къудс гӀала юй, шена чохь Масжидул-Акъса долу. АллахӀ Дала беркат дина латта дуй. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Исраъ вал-МиӀраж олуш йолу буьйсанна хьарамера, цу Масжидул-Акъса кхаччалца АллахӀ Дала дехьаваьккхина маьждиг дуй. И маьждиг дуй, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха а ваьлла, бисина пайхамарш, Адам пайхамарна тӀе дуьйна Ӏийса пайхамарна тӀе кхаччалца, ша волу элча, вай Делан Элчанна тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дина маьждиг дуй. Цара ламаз дарца кхидолу динаш дӀа а дохуш, динул ислам, Мухьаммад пайхамар дин дуьсуш, иза дисина хилла маьждиг а дуй. АллахӀ Дала билгалдаьккхина и маьждиг даздарца. Кхечу маьждигашна ца елла йолу дозалла делла АллахӀ Дала цу Масжидул-Акъсана. Цу чохь ламаз динчун ши ракаӀат ламаз дича, кхечу маьждиг чохь дина долу ламазий, Масжидул-Акъса чохь дина долу ламазий мел башхалла ю аьлча, Масжидул-Акъса дина долу ши ракаӀат ламаз 250 ламазал гӀолехь ма ду боху. 250 ламаз ахь дина долу, кхечу маьждиге ахь дина долу ламазал гӀолехь ма ду боху. Иштта АллахӀ Дала сийлалла дина, сий дина цу маьждиге, цу маьждиге ваха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дар дуьхьа кхаа маьждиге бен гӀур вац хьуна, гена дӀавоьдуш цхьа лихьрате дӀа аравер вац хьуна цу кхаа маьждиге бен. Цхьа маьждиг Масжидул-Хьарам ду, вай хьаьжцӀа, шолгӀаниг Делан Элчан маьждиг ду, кхоалгӀаниг хӀара Масжидул-Акъса ду. И Масжидул-Акъса ду-кх иза АллахӀ Дала дохийна долу шен масжидашах, шен маьждигашах шолгӀа маьждиг ду-кх хӀара АллахӀ Дала хӀокху латта букъ тӀехь доьгӀна долчарех. Бухарис дийцина, Бухарис, Муслимс дийцина ду хӀара, Аби Заррас дийцина аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أول مسجد وضع في الأرض. Аби Заррас хаьттира боху, ша хаьттира Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дуьххьара хӀокху латта букъ тӀехь доьгӀна маьждиг хӀунаг ду аьлла хаьттича, Делан Элчано элира: المسجد الحرام, Масжидул-Хьарам, хьаьжцӀа ду аьлла. قلت: ثم أي؟ ТӀаккха ша хаьттира: я РасулаллахӀ, цул тӀаьхьа хӀунаг ду аьлла. قال: المسجد الأقصى. Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, Масжидул-Акъса ду аьлла. قلت: كم بينهما؟ ТӀаккха ша хаьттира, цаьршинна юкъахь маша башхалла ю аьлла хаьттича, Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, أربعون عاما, аьлла, 40 шо ду аьлла, 40 шо ду аьлла. Баккъала иза Масжидул-Акъса долу и Мадинатул-Къудс, и Палестин, и латта ду-кх иза, дуккха а Делан элчанаша дахана латта ду-кх и. Цу тӀехь ваьхна-кх ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Исхьакъ-пайхамар ваьхна-кх цу тӀехь, Якъуб-пайхамар, цул тӀаьхьа бохуш болу Юсуф, ИсмаӀил, ша берш а уьш баьхна латта ду-кх и Палестин латта. И Палестин латта ду-кх иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь доӀа дина долу. Я АллахӀ, беркат дехьа тхан Шамах, я АллахӀ, беркат дехьа тхан Йеменах аьлла доӀа дина долу латта ду-кх иза Палестин латта. АллахӀ Дала беркате дина латта ду-кх и Палестин латта. И латта ду-кх и, шена тӀехь дуккха а сахьабаш, дуккха а сахьабаш баьхна латта ду-кх и Палестин латта. Шен хьокъехь аьлла латта ду-кх иза Нуруддин Занки, АллахӀ къинхетам бойла цунах, бусалбанех паччахь хилла ву и бусалбанех, и Палестин цара бусалбанехера хьаяьккхинчул тӀехьа хенахь, цул тӀаьхьа хилла волу паччахь ву. Цу Нуруддин Занкис аьлла: «ВаллахӀи, АллахӀах эхь ма хета шена велакъажа маьждиг Акъса, цо йийсарехь долуш, цу керстанахехь йийсарехь долуш, АллахӀа эхь ма хеташ велавала аьлла долу. И Масджидул-Акъса, и Палестинлахь ду-кх иза Ӏабдул-Хьамид, АллахӀа къинхетам бойла цунах, тӀаьххьара хилла паччахь ву и бусалбанех. Шен паччахьалла дуьхьа и Палестин дӀа ца йоьхкина долу латта ду-кх иза. Иза Ӏабдул-Хьамида аьлла хилла-кх, АллахӀа къинхетам бойла цунах, АллахӀа гечдойла цунна: «لا أقدر أن أبيع ولو قدما واحدا من فلسطين». Бусалба наха шайн цӀий дӀа а луш даьккхина долу и Масджидул-Акъса, и Палестина ша шуьга дӀаюхкур ма яц иза аьлла, иццал шен дукха ма ахча луш лаьтташехь, Ӏабдул-Хьамида дӀа ца доьхкина латта ду-кх и Палестин латта. Иза и латта, и уггар дуьххьара Масджидул-Акъса маца доьгӀна ду аьлча, уггар дуьххьара маьждиг доьгӀнарг Якъуб-пайхамар ву боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа иза Египте дӀа а вахана цигахь бехар ву, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цу жуьгташах, бусалбачарех, цу бусалба болу АллахӀ ийман диллина хилла болу цунна тӀаьхьенна юхаделла хилла боху Масджидул-Акъса. Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, паччахь волуш, Сулайман-пайхамарца юхадоьхкина ду боху Масджидул-Акъса. АллахӀ Дала цаьргара чӀагӀо эцна боху цу жуьгташкара. Нагахь санна шу Ӏосалла лелахь, аша Ӏосалла яхь, ша шу кху латтана арахуьссур ма ду, ша шуна Ӏазап лур ма ду аьлла, АллахӀ Дала чӀагӀо эцна хилла цу жуьгташкара. Амма цу жуьгташа хӀун дира боху, Сулайман-пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, АллахӀана Ӏеса бевлла уьш, шайна юкъа элчанаш байара цара. АллахӀа шайна доссийна долу Таврат галдаьккхира цара, шайн шариӀат галдаьккхира цара. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала царна тӀе зуламе паччахь а туьйсуш, уьш хӀаллак а бина цу Палестинера арабехира боху. Цу хенахь дуьйна АллахӀ Дала царна неӀалт а аьлла, АллахӀ Дала оьгӀазвахана къам ду и жуьгтийн къам, яхӀудаш. АллахӀ Дала цу хенахь арабаьхна боху уьш Палестине. Цу хенахь хьа а даьхна, бусалба нахе дӀаделла боху АллахӀ Дала. И керста христианаш бу-кх уьш, цу христианашкахь лаьттина хьуна и Масджидул-Акъса, цу хенахь дуьйна Ӏумар бин Хаттабца иза хьаделлалца, иза латта хьадаккхалца. И Ӏумар бин Хаттабца бусалба дин дӀадоладеллачу хенахь, Делан Элча дӀаваьлла, Абу Бакр дӀаваьллачул тӀаьхьа бусалба дин завоевание еш, латташ хьадаха болабеллачу хенахь, уггара царна коьрте долу латта дара хьуна боху и Масджидул-Акъса. И Масджидул-Акъса, Мадинатул-Къудс уггара коьрте йолу меттиг яра царна, цул тӀаьхьа бусалба наха Ӏумар бин Ӏас коьрте хьа а волуш, го бира боху цу Мадинате. ТӀаккха шайн го ма биннехь, керста наха вовшийн дагабойлар боху, дага ма бойлинехь, церан къиссийс ву-кх иза, церан хьалхара верг, церан дина, церан молла. Цо элира боху: «Шу хьовса, шу церан коьртахь мила ву? Нагахь санна, и тхан Инжил чохь ма-вийццара и валахь, цунна дуьхьал тӀом бан цхьа аьтто бац шуна. Нагахь санна и воцуш кхидерг валахь церан коьртехь, иза, тӀаккха цунна дуьхьал тӀом белаш, цаьрга шуьга хӀара Къудс яккхалур яц шуна». ТӀаккха цу жуьгташа церан, цу керста наха дийцар боху шайн жайни тӀехь дерг. Боккъала Инжилца дуьйна ма бу оха, хӀара латта хьадоьллар ма дац, хӀара латта вайгара хьадоккхур ма дац хьуна, бусалба нехан, церан паччахь, бусалба нехан паччахьо, нийсо еш волу бусалба нехан паччахьо, лекха а волуш, Ӏаьржа аматехь а волуш аьлла, цуьнан сифаташ хилла церан Инжил чохь дийцина. Шен цӀе Ӏумар йолуш волчу бен хӀара латта хьадоккхур ма дац вайгара аьлла. Иштта барт хилар боху церан, нагахь санна и Ӏумар волчу кхинаг валахь, вай и латта дӀалур дац царна. Цул тӀаьхьа бусалба нахий, керста нахий переговораш йира боху. Переговораш ма йиннехь, керста наха элира боху, шу паччахь ца валахь, иза ша хӀара латта дӀалур дац шуна. Цул тӀаьхьа барт хилар церан, Ӏумар бин Хаттабе яздира Ӏамру бин Ӏаса, иштта хьо воцуш шаьш латта дӀалур дац боху, хьо хьаволахьара олий. Ӏумар бин Хаттабса, ах дуьне карахь долу Ӏумар бин Хаттаб ву-кх хӀара бусалба нехан паччахь волу. Цхьа йоккха караван, йоккха караван тӀехь валор волуш вара, шорта даьхни дара цунна, амма Ӏумар бин Хаттабса хӀун дира боху? Цхьа эмкал яц, шен лайца новкъа вейлар боху. Цу лай а Салим бохуш лай хилла цунна, цунна гӀуллакхе хьожуш, тӀаккха и лай а эцна аравелар боху. Ара ма ваьллинехь, Ӏумар бин Хаттаб шен лайца барт бира боху. Ша цхьа жуз хьала а ваьлла, цу эмкал тӀехь цхьа жуз доьшур ду хьуна ша Къуръан, Цул тӀаьхьа ша охьавуссур ву, хьо тӀеховр ву, ахь цхьа жуз доьшур ду, иштта дӀавахар ву вай шиъ аьлла, барт бина амирул муъминин шен лай царний хийца а луш, рагӀ ларъеш, цу цхьана эмкал тӀехь дӀа ву, аравер ву вай шиъ аьлла, аравелира бах. Паччахь вуй массо а, бусалбане паччахь вуй, цхьа охрана яц цунна цу араволчу хенахь цу новкъа, шен цхьа лай ву цунна, цхьа эмкал ю цуьнан. ТӀаккха хӀорш хьабуьйлабелира бах, тӀаьххьара Ӏумар бин Хаттаб жуз деша велира бах, и жуз деш ма ваьллинехь, и Ӏумар бин Ӏас, и керстанех, церан паччахьаш, уьш а хиттина лаьтташ бара бах. Царна юкъахь цхьа боккха болота бара бах. ТӀаккха элира бах Салима: «Я Ӏумар, я амирал муъминин, хӀинца хьакхаьчча ваьлла-кх вайша, ша кху тӀехьа ма товр дац, хӀара дац-м хьай». Ша шега дӀавигийтахьара аьлча, Ӏумар бин Хаттаб охьаваьссина элира боху: «Хьо шен гӀолехь вац, ял яккхар тӀехь». Шен лай тӀе а хаийна, и шен мача пхьаьрса хила а йоьхкина, цунна ша тӀе хьа а лаьцна, эмкал хьа а лаьцна, цо хотталгӀа дехьавелира бах Ӏумар бин Хаттаб. Лаьтташ Ӏумар бин Ӏамр бин Ӏас ву, тӀаккха и керста нах бу, массо а хӀорш а Ӏумар уьш даьхкаш хилла, уьш царна церан ойланехь муха хилла хир ду. Цхьа йоккха караван хир ю, хӀинца хьайо, хӀинца тӀаккха хьакхочуш, тӀаккха уьш хьакхочур бу, хӀинца тӀаккха бохуш, лаьтташ хилла уьш. Ӏумар бин Хаттаба шен мача пхьаьрса хила а йоьхкина, шен лай эмкал тӀе а хаийна, хьаволавелира бах. Цу хотталгӀа дехьавелира хьуна бах, волуш тӀекхаччалц хотталгӀа вуьзна вара хьуна бах Ӏумар бин Хаттаб. Цецбовлар бохуш, и керстанаш. ХӀара ву те церан паччахь? Ӏамр бин Ӏас элира бах, лай тӀе а таьӀна Ӏумар бин Хаттабин: «Я Ӏумар, иштта вогӀу тӀаккха кхуза. Вай хӀорш цхьа хазалла, цхьа чӀогӀа хазахеташ ма бу хӀара нах, хьо иштта ма вена», аьлча, Ӏумар бин Хаттабас элира бах: «Ма дийцахьа шега, хӀей, Ӏамр бин Ӏас, баккъала вай АллахӀ Дала шен дешнаш далийра цо, баккъала: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام. Баккъала вай къам ма ду АллахӀ Дала сий дина вай ислам дин бахьана долуш. فلو, нагахь санна вай ислам дин дӀатасахь, АллахӀ Дала вай сийсаз дийр долуш ма ду», элира бах Ӏумар бин Хаттабас. ХӀинца и ду вайн дерг. Вай дин дӀатесна, вай дуьне хьалха даьккхина, цундела АллахӀ Дала сийсаз дина вай. Нагахь санна вай суьйлал юхаэцаш далахь вай дин царна чӀагӀдала деза. ХӀора шен-шен тӀе дуьйна, цул тӀаьхьа шен чуьрчун тӀе дуьйна дӀабуьйладала деза вай нисдалар тӀехь. Цул тӀаьхьа элира бах Ӏумар бин Хаттабас: «Вайгахь йолу хазал, вайгахь йолу чӀогӀалла ма яц цара уважать деш ерг. Вайгахь долу ислам ма ду цара уважать деш ерг», аьлча, церан уггар воккха священник велхавелира бах. «Валлахи, — элира бах цо, — шайн жайни тӀехь яздина ма дара хьуна, — элира бах, — хӀара город хьайоккхур волу паччахь шен лай эмкал тӀе а хаийна, шен коч тӀехь вириг йома йолуш хир ву аьлла ма дара». Баккъала Ӏумар бин Хаттабин коча тӀехь вириг йома хилла бах, паччахь ма ву цу дийнахь, вириг йома хилла бах цо латий. Баккъала шайн жайни чохь ган ма гинера шена, шайн хьо хилар тешар ма ди шаьш аьлла, Ӏумар бин Хаттабин и догӀанаш дӀа а делла, и Къудс хьаяьккхира бах бусалба наха. Иштта и хан кхаччалца, цу хенахь дуьйна 700 шо кхаччалца бусалба нахехь йисина хилла и, цул тӀаьхьа керста наха барт бина, вовшах а кхетта бусалба наха шайн дуьне тӀаьхьа ма бевллинехь, бусалба нах гӀелбелира бах. И гӀел ма беллинехь, цу керста наха бусалба нахе хьаяьккхира бах и Къудс боху, и город, и Палестин. Иштта хьайоккхучу хенахь цу дийцар ваша дуьйцу, иза татолаш санна цӀийш долуш, цӀийш ма дара бах цу Мадинатул Къудсехь цара хьайоккхучу хенахь, цу керста наха, я воккха стаг, я жимнаг, я бер, я зуда бохуш, къаьста а ца беш, шадберш байтинера бах цу городехь мел болу. Цул тӀаьхьа Салахьуддин Айюбис, АллахӀа къинхетам бойла цунах, хьаяьккхина, цу хенахь дуьйна бусалба нахехь хилла и хӀара де тӀедаллалц. Баккъала хӀокху дийцаро тӀедуьгу вай, и масжидул, и Палестин латта бусалба нехан латта хилар, АллахӀ Дала жуьгтех шайгара хьадаьккхина хилар, и хьадаккхар бахьана цара шайн дин галдаккхар бахьана долуш, шайна доьссина Таврат галдаккхар бахьана долуш, шайна юкъара пайхамарш байар бахьана долуш, АллахӀ Дала царна оьгӀаз а вахана, цу латта хьадаьккхина хилар вай хӀокху Къуръано тӀедуьгуш ду-кх вай цунна. Иштта бусалба нахана тӀехь ваджиб дара цхьана а кхетта. ХӀара тахана ГӀаззехь долу хӀума, тахана со Нохчийчохь ву, иза-м уьш ГӀаззехь дерш, и Палестинехь дерш, Палестин церан ю, вай яц бохург и нийса дац шуна. ХӀора бусалба стаге ойла муха хила езаш ю? И Фалестинехь валахь сан ваша вуй, и Китайхь валахь сан ваша вуй, и Америкехь валахь сан ваша вуй. ХӀоранна а дог лаза дезаш ву бусалба саг. ХӀора бусалба сагана доӀа дан дезаш ву бусалба саг шен вешин. АллахӀ Дала ма боху, шу баккъала АллахӀ Дала бусалба дин ваша вежарий ма дина боху. Мила валахь хьан ваша ву, и хӀуъа меттиг ялахь, хьан меттиг юкъе. АллахӀ Дала иштта ойланаш йолуш, и царна доӀа дар тӀехь соьга дойла вай. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала бакъвеш хилла волу вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀо йина-кх вай. Вай обещание елла-кх вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано аьлла-кх, Бухарис, Муслимс хьадалийна хьадис ду хӀара. Аби ХӀурайрас дийцина-кх, Дела реза хила цунна, вай Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, قال: لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود. Баккъала къемат де хӀуттур ма дац, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба наха жуьгташца тӀом баллалц. فيقتلهم المسلمون, тӀаккха бусалба наха уьш бойур ма бу, элира. حتى يختبئ اليهودي من وراء الحجر والشجر. ТӀаьххьара и жуьгтий дӀалоьчкъар ма бу хьуна, тӀулг тӀехьа, дича тӀехьа дӀалоьчкъар ма бу уьш боху. Уьш цул тӀаьхьа, шаьш эшийначул тӀаьхьа. فيقول الحجر, тӀаккха тӀулг бистхир бу хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. أو الشجر, дитт дистхир ду. يا مسلم, аьлла дистхир ду и дитта а, тӀулга а. يا عبد الله, хӀай Делан лай, هذا اليهودي خلفي, суна тӀехьа вогӀу жуьгти, فتعال فاقتله, хьавалахь, вехьа, аьлла, хӀора тӀулга а, дитта а дистхир ду хьуна боху цо. إلا الغرقد, гӀаркъад дитт диссалц, فإنه من شجر اليهود, баккъала иза жуьгтийн дитт ду, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа шеко йоцуш хӀара хьадис сахьихь хилар, достоверный хилар шеко йоцу хьадис ду хӀара. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, делла чӀагӀо ю вайн, вай толам боккхур бу аьлла. ЦӀа ма хӀоттийла шуна, цхьа зуламе да тоьлур ву аьлла, амма АллахӀ Дала цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала, Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ аьлла аьлла. Шена зулам динчо доӀа дича, АллахӀ Дала олу боху: «لأنصرنك», шен возаллица ша хьуна гӀо дийр ма ду, «ولو بعد حين», цхьа хан яьлча дина аьлла, АллахӀ Дала дуьхьал олу боху цуьнга. Цундела АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх, АллахӀ Дала цхьаьнатоха йойла вай дегнаш, вай Ӏамалш, АллахӀ Дала шен езачарех йойла. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.